Branded, brand new. Ay po, halos brand new pala. Eto mga sis, size medium. Size medium, 89 pesos. Size medium, 89 pesos. Mine, 261. Mine, 261. Mine, 261. 89 pesos. Eto, branded Asus. Pwedeng nyo ipang workout. Size large mga sis. Pwede nyo ipang workout. Promise. Pwede nyo ipang workout. Size large to XL carry. Large to XL. Brand new pa yan mga sis. So, tignan nyo. Size large to XL. 89 pesos lang. Mine, 279. Mine, 279. Sabay-sabay ko na ipapa-SS mga sis ha. Ito, size small, white na white. Size small, white na white, 89 pesos. Small, white na white, 89. Mine, 285. Mine, 285. Pwede ipang workout. Ito mga sis, 89 pesos. Size medium Zara. Medium Zara, 89. Mine, 262. Mine, 262, 89. Asus ulit mga sis. Ayan. Pwede pang bahay, pwede pang beach. Tignan nyo mga sis, size small. Size small, 89 pesos. Mine, 267. Mine, 267, 89 pesos. Ay, ang ganda nito. Kaso, ito size medium Shein. Size medium Shein mga sis. Size medium color gray Shein. Ganda pang bahay. Super init ngayon mga sis. Pwede pang beach, size medium Shein, 89 pesos lang, color gray. Mine, 291. Mine, 291, 89 pesos. Naku, branded new look, brand new. Branded new look, brand new mga sis, size extra small to small. Branded new look, size extra small to small, 89 pesos. Mine, 256. Mine, 256, 89 pesos. Branded Zara size medium, mine 30, mine 30, 89 pesos, size medium 89 pesos. Branded Zara ulit mga sis, size large. Size large, branded Zara size large, mine 2, mine 2, 89 pesos. Shein size extra small to small mga sis, ganda ng color, nakakaputi. Ganda pang beach, pang ano lang, pang bahay-bahay. Size extra small to small mga sis, 89 pesos, mine 211. Mine, 211. Etong natirang short, sige, bigay ko na to para maubos na. Size 23. Bigay nyo sa Junakis nyo, 89 pesos lang. 89 pesos, size 23. Mine, 508. Mine, 508. 89 pesos. Ito, size 26. 89 pesos lang din. Size 26, 89 pesos. Mine, 181. Mine, 181. Ay, dami pa palang sando dito. Ay, ang ganda. Ito mga sis, size extra small to small, mine 77. Mine 77, extra small to small, 89 pesos. Yan, maubos na. Ito, branded, brand new mga sis. Brand new, 89 pesos lang. Size extra small, mine 66. Mine 66. Mine 66, size extra small, 89 pesos lang. Uy, ang gaganda ng mga natira. Branded Primark size small. Branded Primark size small. Branded Primark size small. 89 pesos lang ulit mga sis. Mine, 283. Mine, 283. F&F. Branded mga sis. Branded F&F size. Size extra small to small, branded, brand new, 89 pesos lang ulit. Mine 64, mine 64. Medyo madami-dami today, sorry. Eto mga sis, size extra small to small. Extra small to small, ganda ng cut. Ang ganda ng cut nito mga sis. 89 pesos, mine 65, mine 65. Ay, cute. Los Angeles mga sis, size small. Size small, size extra small. Ayan talaga ito, pwedeng-pwede pang beach. Size extra small, 89 pesos, mine 79. Mine 79, 89 pesos.
Ito, turtleneck. Medyo hindi naman revealing. Size small. Turtleneck, mga sis, size small, 89 pesos. Mine, 282. Mine, 282, 89 pesos. Pull&Bear Bear, size extra small. Pull&Bear Bear, ganda. Ganda ng color. Pull&Bear Bear, mga sis,